pano boma la Rwanda latipempha kuti kuli anthu ena kunoko 55 amene akuafuna za nkhondo asintha mayina tikulephera kuapeza amenewo tikuafuna. Mu nthawi ya atsamunda anthu anali ndi ufulu woyambisa chipani kapena bungwe. Malawi Congress Party, Mbadwa Party komanso Dominion Party zinayamba nthawi imeneyi. Atabwera Kamuzu malamulo anasintha. Wina aliyense akafuna kuyambisa chipani kapena bungwe amaphedwa. Amalawi tinakhala mu mdima zaka 31. Kunalibe Anti-Corruption Bureau, Kongoma, Ombudsman, Auditor General, zonsezi kunalibe. Lero zimadabwisa kumva anthu ena akutuza kuti Kamuzu banda samabandama za boma. Mukanadziwa bwanji kuti akuba poti ACB kunalibe. Ku parliament kunalibe otsutsa boma. Nduna zitatu zija zinayeserapo kutsutsa 1983. Anazikhoma ndi mahamala kuzipha zonse. Ma NGO kunalibe. Chakufa Chihana anathawa kuno ku Malawi chifukwa chotsegula trade union. Apayoniya anali ndi mphamvu zambiri kuposa polisi. Ndiye Amalawi akanadziwa bwanji kuti Kamuzu akuba poti zonsezi kunalibe. Bungwe la ACB linakhazikitsidwa 1995. Office ya Auditor General, Office ya Ombudsman, NGO Regulating Body ijamachedwa kuti Kongoma, zonsezi anabwesa ni muluzi. Ngakhale Human Rights Commission inayamba kugwira ntchito 1999, mbuyo monsemu kunalibe. Maufulu ambiri amene timaona lero anabwera 1994. Kalekale kunalibe ufulu wa business. Ine ngotsegula kashopu apa ine amabwera ndi kulanda. Kunalibe ufulu olankhula. Ngakhale ufulu wa chipembedzo unalovuta. Amalawi anakhala kulamulidwa ndi bodza zaka 31. Leronso tikuona mabodza ngati omwe aja a one party system. Chilowere mboma chakwera amatuza chaka ndi chaka kunena kuti athesa njala. Koma tikayendera m'midzimu njala sikutha. Amatuza kuti katundu atsika mitengo koma sizikutheka. Wakhala kunena chaka ndi chaka kuti Amalawi tipire mavuto chifukwa ndalama palibe. Kodi mukamuyang'ana iyeyu ndi banja lake akupirira mavuto monga mmene Amalawi akuchitira? Ngakhale nduna zimene ali nazo akatchali okhaokha. A Rwanda amafuna kuti Malawi izigwira marefugee ena kunoko ndi kumatumiza kwawo ku Rwanda. Ndi anabwera Dani Munyuza, Inspector General kumeneko, kudzakambirana nchakwera kuti akhazikise program imeneyi. 3 months later, mkulu wa asilikali ankhondo kuno ku Malawi, General Nundwe, anapita ku Rwanda kukambirana zomwezi. Mkanthawi kochepa tinaona cheke cha 2.5 billion kwacha chimene Kagame anapereka kwa Zikhale Ng'oma. June 2023, General Nyakarundi, ame Chief of Staff ku Rwanda, anabwera ku Malawi pa ndege. Asanafike yeyu, Zikhale Ng'oma anatagwira marefugee angapo nkukasunga ku barracks. Ena mwa marefugee amenewa panali Kanyoni ndi Maxibo. Mkulu amene atacheza ndi ataganiza zoti azibwerera anawatenga marefugee amenewa wakweza ndege ndi kubwera nawo ku Rwanda. Pamene nduna pano akuzunzika ku ndende. Tikukumbukira Zikhale Ng'oma anabwera pa wireless ndi kupangisa press briefing. Anatiuza kuti marefugee amenewa apangidwa deport chifukwa choti anali ndi zida zoopsa. Akuti amasunga futi, mabomba ndi zipolopolo. Komanso ena anali majeno mu nthawi ya 1994 genocide. Panopa miyezi 8 yatha atayankhula zimenezi. Ndi Amalawi akufunsa chifukwa Zikhale Ng'oma pamene amayankhula zimenezi zananena kuti that was May
2023 amene akuti anthu amene atagwira chifukwa choti akusunga zida zoopsa, mabomba, zipolopolo ndi futi, komanso ena anali majeno 1994 anapha anthu kwawoko ndifake tikuwatumiza ndidzabweranso ndikukuonetsani zida zimenezi. Ananena choncho. Pano miyezi 8 yatatu anthu zimenezi sakubweranso kudzationetsa. Ndiye Amalawi akufunsa, kodi zida zoopsa zimene Zikhale Ng'oma amanena zili kuti? Komanso tili ndi malipoti anthu ambiri akusunga futi zambiri zoopsa zosiyanasiyana zimene ndimayembekeza kuti inuyonso atolankhani mukanapita kudzaleka kuti mukachite cheki mukamve bwinobwino mukaona mmene zilili kumene koko mukazindikira kuti anthu awa ena ali ndi zida. Komanso mudziwe kuti boma la Malawi lakana anthu angapo 522 amene apezeka kuti adali ankhondo umene koko, 44 anali ma generals ali Malawi muno. In addition, anthu amenewa anapita ku Switzerland chaka chatha kumene anakumana ndi Filippo Grandi. Iyeyu ndi wachikulire kwambiri, United Nations High Commissioner for Refugees. Zikhale Ng'oma analumbira pamaso pa mkulu ameneyu kunena kuti adzalemekeza marefugee, adzasintha malamulo kuti marefugee azikhala ndi ufulu pa chuma. Komanso analonjeza zofuna kumanga kampu yabwino kuchitipa. Filippo Grandi atamva zimenezi anasangalala. Tinamuona kupereka 135 billion kwacha yomangira kampu kuchitipa, 80 million yopangira review Refugee Act. Komanso mkulu ameneyu anapereka 84 million yogulira zakudya anthu amene akukhala kudzaleka. Pamene amayandira ndalamazi Zikhale Ng'oma amasangalala. Koma atangobwera kuno palibe chimene apanga. Kudzaleka marefugee sakudya, kuli njala. Zowunika malamulo kuti azilola marefugee kupanga integrating the community kulibe. Even ku parliament sitinaona kwambira nkhani imeneyi. Koma Zikhale Ng'oma mu October 2023 anapita ku Switzerland anamuuza Filippo Grandi kunena kuti akabwera ku Malawi adzaonetsetsa kupanga review Refugee Act. Pano boma la Rwanda latipempha kuti kuli anthu ena kunoko 55 amene akuafuna za nkhondo asintha mayina tikulephera kuapeza amenewo tikuafuna. Komanso tili ndi malipoti anthu ambiri akusunga futi zambiri zoopsa zosiyanasiyana zimene ndimayembekeza kuti inuyonso atolankhani mukanapita kudzaleka kuti mukachite cheki mukamve bwinobwino mukaona mmene zilili kumene koko mukazindikira kuti anthu awa ena ali ndi zida. Komanso mudziwe kuti boma la Malawi lakana anthu angapo 522 amene apezeka kuti adali ankhondo umene koko, 44 anali ma generals ali Malawi muno.